Vai, passo, passo. Dime che no so entrato prima. Ora sì. Prima no, ora sì. Vabbè, ora sì, via. Cristo dela Madona, no se vede, oh. Ma è posibile una cosa del genere, oh? Non concedere. Hanno uno schema solo. Mamma mia. Passa Cristian, gialo. Però poi magari el gialo te serve parché xe el dopio cartelino, no? Segna gialo. Capito che te vojo dire? Meti che dopo pia un altro gialo lui. Qua me se meti gol, più time out, più dettagli. Una clip sola, se meti gol, tuto le dischi, più time out, più dettagli. Ridi, ridi. Oggi è il taglio del 6. Va via. Va via. Dai qui, grazie. Nessuno sulla verticale. Arbitro! Arbitro! C'è pure el giallo de l'8. Dai, ragazzi! Giallo pure terzino. Time out più dettagli, eh. Capito, Pie? Bravo! Lo meto? Eh? Gran parata quelo del portiere. Segnala bela parata, eh. Tiro, parata, portiere ocasionale.